Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ene kú beggún bála asó né? Añí acá gorí beggún bála asó buli, alhamdulillah, añí gom así. Azgor iyantu ar monor baze ekkán statement ekkán amar guru humar upload diye. E statement gán kine buzai dito hoiye, ki ki hoiye, buzai dito hoiye diriya, shortly buzai dibolla así añí. Azgor iyan nam dóijje buzai dibolla. Ar híbe upload diye de tomare añí online mare no asílam, tara no asíte gilam. Ehón añáre said de iyan tuliwa. Sai na iyan likké de, hoçé de feçar de har babuti likké de, hotá iyan sai na, añára cúndor gorí. Iyan de feçar de ziba advisor Doctor Muhammad Yunus asé, professor ziba Doctor Muhammad Yunus asé, interim government ziba toitta government Bangladecor government ibar hañsé de feçar diriya. Kiyór babuti likké buli hoile, subject kiyór babuti likké buli hoile, ziba añárar leader Abu Ammar Jununi, commander in chief ziba asé, ibar babuti likké diriya. Azgor iyan nan asé añára Rohingya zedún asé beggún uore depend gorí iyan on behalf gore global Rohingya, sára duniyar kuno kuno Rohingya asé. E beggúnor uore depend gorí hotá iyan, beggúnottú añárattú aros gorón sa Bangladecor government ore. Enna honnán hoile, zinni añára future initiative ókkol asé, Momo Zindigi cúru gorí ókkol asé, GRFI buli hoiyóre asé uwa. Statement mare héndilla leká dekír. Hás gorí añára zin, añára Rohingya community, añára zeduggún añára Rohingya asé, beggún añára beci noromor sáñte, beci hándori diya gorí ere, mane aros gorír, request gorír Bangladecor government ore. Honnán request gorír buli hoile, añára request gorír de enna. Ziba ni añárar commander in chief Hafez Ataullah zibare arrest goijje, detention goijje, ibare release goribolla buli añára beggúne beci dilottú noromor sáñte añára ki gorír, request gorír, beci perecanir sáñte, beci zuruli, beci perecani loiyóre, beci zurulir sáñte añára request gorír, iyanor uore, iyanor uore regarding goríyore gorír ziba ni añárar Abu Ammar Jununi, ziba añárar leader asé, ibare arrest gora giyé de híyanor babote. Mane híbare release goribolla buli zene fare as soon as possible, mane zeto hára fare eto, mane hára to hára release óibolla buli añára ki gorír de, aros gorír de, añárar ziba Hafez Ataullah Abu Ammar Jununi asé híba. E híbare arrest goijje de híyanor mare, ziba ni añárar Abu Ammar Jununi commander asé, ibare arrest goijje de híyanor mare añárar Rohingya, sin destitute person, añárar Rohingya osahai, penniless asé, añára beci ekkán ocánti, beci distress, beci ocánti óiye añárar Rohingya koum. Añárar Rohingya beci ocánti óiye. Híba uggwá asé añárar future olla uggwá mesal. Mane, for example, híba Hafez Ataullah hoó de íba no táke de óile añárattú ar honókiyóre buzaibolla manúic nái. Ar añárattú Arkanor nam dóra no foribó. Héndilla buli hoiyóre statement iyanor mare likkibo. Baade híba asé beci, mane beci bol ola, beci himmot ola, beci brave, beci bahadur. Ar zasé fottí ekkán musibot, fottí ekkán struggle ore híba ki gore, somadan gore, mane fottí ekkán, mane zikká injustice asé de híkka no íba, íba sóiyi bisar sóiya. Mane sóiyi bisar zinni Bormar cruel government asé, ítarar against fight gore. Bormar zalem military ókkol loiyóre fight gore. Íba óile, íba zasé not criminal, íba zasé kusurbor no, íba zasé protector. Íba ki? Íba óile añárar Rohingyar janore basaiya, añárar Rohingyar maa boinaindor izzotore basaiya, añárar izzotore basaiya. Íba óile añárar future or, ehónor present olla añárar leadership, íba añárar future olla yó leader. E híyan añára Bangladecor government ore aros gorir, hárattú hára añárar leader gore release goribolla, bair gori dibolla, héndilla buli hoiyóre likké. Zene fare héne añára aró, mane beci, beci añára aró tuáñrare aros gorir de, añára Rohingyattu endilla time íba Bangladecor government ore de, Bangladecor public or modot lage de time íba. Hárattú hára joldittú joldi zene faro héne añárar leader gore eri di felo, hénke eri likki fari statement gán mare. Aró añí lamba gorí ore hoi no fari de, ere clip lamba ói zagói de tolla. Tá beci cúndor gorí likké. Aró yián añárar likí de, Añárar zibá lidar asé híbare izzotor sáñte, bicí izzotor sáñte niyalai loibolla buli añára tuáñrar hañsé aros gorír. Añárar Arkan Rohingya Salvation zibá army asé, e híbar leader in chief, commander in chief Abes Ataullah, híbare release goríbolla buli. Añára zasé mani biccác gorídde, añára ki gorídde, biccác gorídde ennana, honnán Bangladecor governmentore añára biccác gorídde ennana. Honnán buli hoilé, añárar lidar zibá asé, ei híbare zoldittú zoldi ki goríbolla buli, release goríbolla buli añára aros gorír. Aros yíanore onora saiyóre, sóiyi mani loiyóre, añárar yían juab diba de, añárar lidarore hárattú hára niyalai diba de hían añára ki gorír, acá gorír, añára hían biccác gorír. Zibá ARSA asé, híba zasé criminal no, híba zasé añárar Rohingyar izzotore, maa boinaindor izzotore, añárar justiceore soiya. Híba óilde añárar zibá zalem military, zalem military asé, hítarar against fight goréya, confront goréya, mukabela goréya. Híba óilde añára aró yían saidde, milizuli goríyore añárar deccán añára faibolla buli añára gorídde. Kintu añárar lidar uggwáre hás gorí rahamotor sáñte tuáñrar hañsé humbly gorí request gorídde añárar lidar uggwáre eri dibolla buli, héndilla buli hoiyóre likké. E statement yíanor mari ruwa. Baade añára aró mani, aró añára mani dilottú cúço haço goríyore aros gorídde, yían aró taalukat goré, sign goré de, o mani ana hola okkol, ana ziín giya Bangladecor ziín government asé, Bangladecor government ziín ana hola asé, ítaralloi sign goré na. Yían ziyán añára hotá hoir yíanore buzíyore añárar mamela yíanore sign gorí dibolla buli hoi, ki mamela hoilé zibá añárar lidar asé Hafez Ataullare zoldittú zoldi niyalai dibolla buli sai. Híba zasé añárar Rohingyar janore basoiya, añárar Rohingyar hókkore soiya, añárar Rohingyar unjust ziín bisar sára ziín against añárar Rohingyare bosóre bosóre, bosóre bosóre añárare genocide gorát asé. Ei híin loiyóre against óiyore fight goríya híba óilde, híba zasé criminal no, héng hoiyóre likké yíanor mari. Mani total mottóta buzádde zibá niki e asé, mani e Arkan Army asé, Mog bagi eriya, e híbaye ziín niki hóraf hóraf commitment ókkol goijjé añárar loiyóre, añárare bicí zulum ókkol goijjé. E añárar Rohingya, innocent Rohingya, bicí honó fusúri sára endilla Rohingyare zulum gorédde héçe, e híin loiyóre against fight goré óilde añárar ARSA hoddé group íba. Engori likké, añára aró dhaki de international ore, añára international mare hoidde, añára international community re hoidde, ki hoid buli hoilé, zibá añárar lidar asé, íbare zoldittú zoldi niyalai dibolla buli añára request gorí. Onora zene faro héne añárar lidar uggwáre niyalai do, héng hoiyóre likké. Eçé hotá lamba ói zargói, 8 minit fonjonto ói zargói, hétolla buli añí yíanore kúli aró hoi no fari, yían hotá bicí cúndor gorí likké. Onora beggúne buzi faijjó buli acá gorí. Assalamu.